Sajeroning pamargin karya agung mamungkah padudusan agung ring Pura Dalem Kahyangan Désa Adat Legian. Rahina dibi kamargiang upacara melaspas bagia pula kerti, kalanturang antuk melaspas pasupati arca. Yadiastun sabeh krama antuk pikedeh ageng ngamiletin samian dudonan pamargin upacara. Dudonan upacara kadulurin antuk upacara melaspas bagia pula kerti ring Pura Agung Désa Legian. Pamargin upacara kapuput Ida Pedanda Gedé Pengiasan saking Griya Pengiasan Beraban Tabanan. Sasampun kaplaspas bagia pula kerti wiadin pralingga Ida Betara, kairing ngruruh Pura Dalem Kahyangan miwah Pura Prajapati Kauh. Salanturipun ring Pura Dalem Kahyangan kamargiang upacara pamlaspasan agung, melaspas pasupati arca, pacaruan utama mandala, pawintenan pamangku miwah mendem pancadatu. Upacara puniki kapuput Ida Pedanda Gedé Putra Bajing saking Griya Tegal Jingga Denpasar, pinaka yajamana karya, miwah Ida Pedanda Gedé Boda Gedé Jelantik saking Ubud Gianyar. Manut manggala prawataka karya Madé Merta, upacara pamlaspasan puniki matetujon nyuciang sarana upacara saha pralingga Ida Betara saking samian pura kahyangan ring Désa Adat Legian sané wau puput kakaryanin. Pinantuk melaspas pralinggan Ida Betara sané anyar kadegan riki ring Pura Dalem sané marupa arca taler kajangkepin antuk melaspas pralinggan-pralinggan Ida Betara sami kahyangan désa sajebag Désa Adat Legian sané sampun puput kabecikang, kaodakang, kaparipurnayang. Dumadak raris risampun puput pamlaspas agung puniki kamargiang, kasucian ring pamargi karya rauh taler ring pralinggan Ida Betara sami prasida mawali sakadi jati mula pinaka panyegjeg jagat Karang Kamanisan utawi Désa Adat Legian iriki sakadi asapunika. Ring rahina Sukra Wage Uye taler kamargiang upacara ngingsah ring Pura Dalem Kahyangan Désa Adat Legian. Upacara kapuput Ida Resi Agung Déwa Ngurah Pamecutan. Upacara taler karauhin Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa. Bangga karena masyarakat di sini telah mampu melaksanakan kewajiban utamanya, yaitu melaksanakan swadharmana agama dalam melaksanakan kegiatan kemasyarakatannya dan melaksanakan kewajiban-kewajiban agamanya yang sudah mulai dan diproses sejak lama, bahkan dari proses ini yang merupakan lama 2 tahun lamanya sampai dengan dilaksanakan hari ini. Tanggal 25 jagi rauh puniki, pacang kawéntenan acara melasti ka segara lan mendak siwi. Kénten taler kaitannyané pacang kaaturan pakelem ring segara Legian. Anika sami-sami puniki rentetan acara-acara puniki tetujonnyané wantah keseimbangan. Makadita keseimbangan sekala lan keseimbangan niskala. Pucak karya agung mamungkah padudusan agung ring Pura Dalem Kahyangan Désa Adat Legian, karencanayang jagi kamargiang ring tanggal 31 Januari ring purnamaning sasih Kulu. Hendra miwah Ekayana, Bali TV.